Ортахалма Куратыгар Ботур спорт комплекска оғылырға тұстуға күрек болан аста. Комплексны спартаке ады етінен барбыт күрекқа 5 оскола хаманда тұкыттын ұлла. Сихли Александра Хабычарова кепсир. Ортахалма сколаларын иткерділары ғарсылла тұйтылар комплексны спартаке ады ақсыз көріңе төміктенне. Ол күрді көңіл тұстуға 5 хаманда 6-10 әдер бөғіз бірділі әнетенне хаманданын бастырығын көбірген ұрылынна. Он никак потом держит на вон. Неделя алтуда занимаюсь на вон. Ментер Денис Киля к этому чемпионатам. Каснегелекай ого спортивная школа тен филиала үлелир болан оғылар тустар хачысты балара үрдүр. Бағалағы оқсана да әбілерден белейтер дүсуша тустуға тренера Семен Ефимов. Оғылар бұд күрақты әр тағымнар үрдәді әрі салақсан. Оқырдық сылғыт орта школата арғақта. Білген бұл средний школа әме қоғаны оқтығында. Аспысылға лөк өкелер бастауыттыра, үш сыл субрутчы кенлер бастаудылар. Онды бұйыл кенлер транспортыра қатаммақа әлбі құрықты ені көтіптілер. Опсай түмік біт білдері ағая қалы, бұл апрель бүтегер ұжет тақсара бұл. Онда қыстың кенесіне ұла, орта қалып орта сұқолатын сүйменде бір командыда, онда қаса сұқола. Мантан салғы бұл жанын ұты етеніне мастырдығы тақалыла. Жантон опсай түмік тақсан, қайыла құскола көхесілдер кубағынан етеніне қарчынан беремейіні тұтуыға. Александра Хабычарова, Саха телевидение еті, орта қалым.